L'enfant des âges farouches, Raon, plus vite que le vent, plus fort que toutes les vagues de l'océan, toujours plus loin, Raon, Raon, l'enfant de tous les hommes, apprends et donne ton savoir, bats-toi, invente-nous des mondes plus grands, toujours plus beaux, Raon. Crie l'horreur, la faim, le sang et l'oubli. Ta vie est un cri, Raon. Raon, oublie les temps farouches, la peur plus sombre que la nuit. Tu vois s'étendre dans la lune si ronde tout le sourire du monde. Raon, si le soleil se cache là-bas, très loin dans sa tanière, descend profond sous les rayons du couchant, plonge dans sa lumière. Seul perdu dans la nature, tu te bats, fils des âges obscurs. Marche dans la nuit des temps, la vie est un défi constant. Le plus fort combat la mort et ton corps, la vie est un cri d'enfant. Il y a plus de 500 000 saisons, le Mont Bleu s'éveilla. Toute la nuit, le volcan maudit cracha ses entrailles de feu sur la horde de Krao le Sage. À l'aube de l'humanité, à l'aube des temps obscurs, le Mont Bleu n'avait épargné qu'un enfant. Il s'appelait Raon. Nous vengerons les nôtres, cheveux de feu. Tu l'as manqué, Faina. Il va rejoindre son maudit clan. Qu'il remonte seulement et je vous jure que je ne le manquerai pas. Pourquoi voulais-tu prendre la vie de Raon? Un tenez, cachez-vous, vite! Courez! Mais ne restez pas là, vite! Attaque, tenez! Attaque! Allez, viens! Là! Là! Vite, Faina! Grimpez tous à un arbre. Oui. Attaque! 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 Oh! Pourvu que le Dené ait peur de l'eau. Attention! Attaque, allez! Tu es déjà fatigué, Dené? Tu ne veux plus jouer avec Raon?
Allons, petit homme, descendez. Arrêtez! Ne le frappez pas, non! Il nous a sauvé la vie. Ses cheveux sont bien couleur de feu, mais il n'est pas avec le clan du fleuve. Quel est ce clan, Faina? Où sont vos parents? Un jour, ceux du fleuve sont venus, et ils les ont emportés comme esclaves. Depuis ce jour, 2 saisons sans feuilles sont déjà passées. Depuis, nous avons dû apprendre à chasser et à nous défendre. Raon veut vous aider. Il ira chercher vos parents. Oui, oui! Tu pourras prendre un des radeaux que nous avons construits pour descendre le fleuve. Et comment fera-t-il? Vous oubliez le monstre. C'est vrai! Il a un long cou si long qu'il peut nous attraper même sur l'eau. Et il est si grand qu'il n'a pas besoin de quitter la rive pour attaquer. Ce monstre, pouvez-vous le décrire? Il est grand comme ça. Avec des grandes dents comme ça. Et puis sa queue. Tu te souviens des grandes écailles de sa queue? Il avale tout, même les arbres. Ouais! Tu ne peux rien contre le monstre. Ceux qui marchent debout sont trop faibles pour le combattre. Il est trop grand, grand comme ça. Comme cette colline, là-bas, au-delà du fleuve? Oui, c'est ça. Raon contempla alors la colline avec les yeux du souvenir. Le souvenir de la peur du monstre, Coria, le démon des marais, qui avait brusquement surgi des terres molles devant le radeau de Raon. Cette fois-là, Raon avait bien cru qu'il allait rejoindre Krao dans le territoire des ombres. Raon va te rejoindre, Krao, au territoire des ombres. Allons voir Cyrano. Voilà, ça ira. Ces radeaux sont bien ajustés. Vous avez fait du bon travail. Dès demain matin, Raon partira sur le fleuve. Avec la massue de Gronk. Elle est trop lourde, ta massue. Faina te l'a déjà dit 100 fois. Mais si, Faina. Raon la prendra sur ce radeau. Si Gronk veut bien la lui prêter. Tu sais bien que tu ne pourras pas vaincre le monstre tout seul, même avec ça. Tu vas avoir besoin de nous. Vous êtes trop jeune pour affronter un tel danger. Raon savait que Faina avait raison. Les animaux géants qui, en ces temps farouches, peuplaient encore les territoires obscurs, n'étaient pas faciles à vaincre. Regarde, le monstre est comme ceux qui marchent debout. Il a peur de l'orage. Ce tard est le dernier. Il est terrible, mais sûrement pas immortel. Il faut nous sauver et trouver ensemble un autre moyen de le vaincre. Mais lequel? Tu ne vois pas que c'est inutile. Dors, Faina. Raon va trouver un moyen. Raon doit trouver. Alors, comme il avait coutume de le faire,
Rahan se remémora son affrontement avec le Deux-Nez. Comment il avait failli être prisonnier du bambou géant et ce que les enfants avaient dit du monstre. Il a Faina, Faina. Rahan a trouvé comment nous débarrasser du monstre. Mais Rahan ne pourra pas le faire sans vous. j'en étais sûre. Dis-nous ce qu'il faudra faire. Voilà. Nous partirons sur 2 radeaux. Rahan ira seul le premier et avancera sur le fleuve en éclaireur. N'ayez pas peur. Ce ne sont que des... Un monstre. Accostez. Nous allons mettre en place le piège. Tu as bien compris, Faina. Oui, Rahan reviendra par là. nous serons prêts. Pourquoi nous êtes-tu, cheveux de feu? Rahan a vécu comme vous autrefois. Alors il n'aime pas voir les petits hommes séparés des leurs. Gronk! Tu devais rester avec les autres. Ah, oubliez Massu. Gronk lui donne. Viens, Non, donnez Rahan. viens. Gronk, non, Gronk. Oh!
Maintenant! Merci, Gronk. Rahan va en avoir besoin. Accostez là. Ils sont là. Frère, nous sommes attaqués. Oh. Tu mérites la mort. Ouais, tu as sauvé Rahan. Oui, mais Faina a été obligée de tuer pour ça. Vous êtes libre. Vous êtes... C'est Rahan qui vous a délivré. Il est avec nous. Aïna, Aïna! tous nos petits, ils sont tous bien là. Mais comment, mais bien. Écoutez, Rahan. Frère, il faut fuir. Vous êtes libres, mais les guerriers... Vite! Oui. Tous aux pirogues! Vite! Voilà, montez. Aux pirogues! Déployez-vous. Trop tard. Quand nous avons vu la couleur de tes cheveux, alors nous avons cru que tu faisais partie de leur clan.
Ceux aux cheveux blonds nous ont tellement fait souffrir. Raon a connu des hommes blonds généreux et des hommes bruns stupides et cruels. Krao m'a enseigné. Mais Krao, si nous sommes de la même horde, pourquoi mes cheveux et ma peau ne sont-ils pas de la même couleur que les siens? Quelle que soit la couleur de leur peau, tous les chasseurs sont frères. Que leurs cheveux soient couleur de la nuit, ou qu'ils soient comme les tiens, Raon, couleur de feu. Krao avait raison, Raon. Alors, Raon, prendre Machu, Gronk et poum sur le gros monstre. Tu as tant fait pour nous, cheveux de feu. C'est Faïna qui a fait le plus. Elle a remplacé les mères et protégé les petits hommes pendant 2 saisons. Et surtout, elle n'a jamais perdu espoir. Le fils de Krao se surprit à voler des yeux le bonheur de cette famille et de ce clan qu'il n'était pourtant pas prêt d'oublier. Et voici que le fils de Krao le sage s'élançait encore vers l'inconnu, à la découverte de la profonde et mystérieuse tanière du soleil, à la découverte de la grande horde de ceux qui marchent debout, les hommes. Car apprendre et comprendre, tel était son destin, le destin de Raon, fils des âges farouches. Raon, l'enfant des âges farouches, Raon, plus vite que le vent, plus fort que toutes les vagues de l'océan, toujours plus loin, Raon, Raon, l'enfant de tous les hommes, apprends et donne ton savoir, bats-toi, invente-nous des mondes plus grands, toujours plus beaux, Raon. Seul perdu dans la nature, tu te bats, fils des âges obscurs. Marche dans la nuit des temps, la vie est un défi constant. Crie plus fort, combat la mort, crie ton corps, la vie est un cri d'enfant. Oh, tu chantes la préhistoire.